Molweni, masiphekeleni abantwana bam. So today sipheka umbona, which reminds me of elaa xesha sasithatha iteksi eQonce. Bakhwaze ke abamama bombona. Umbona. Ushushu umbona. 7 rand umbona. Oh my goodness. So every time sasisiya etawuni, ndandisoloko looking forward hearing those voices. It's funny that every time I go back home, iba ngathi ndizawubava bekhwaza umbona, but abasekho, man. So le meal namhlanje, it just reminds me of the olden days, man. Kumakhulu, tamkhulu. Apha ke sipheka endlini, but back then bekubaswa phandle, and then thina sizawuhlala sothe umlilo, kuphekwe umbona. Kuthiwa yisophi phofu le meal. Umbona odibene neembotyi. Hayi ke kutshiwo ii-jokes, kuhlekwe. Oh, kwakuba mnandi, guys. Oh, kwakuba mnandi. Ingase singabizwa kuthiwa masingene endlini side sothe namalahle. Oh, another thing, la malahle ayethathwa angeniswe endlini bumbawula like so, kungabi warm. Zazingekho ezi zinto zeehitha nee-gas yonke nje le nto. Thina sasisotha imbawula. Unfortunately, I can't make imbawula apha, but I'm introducing this meal ebantwaneni bam because obviously they don't know anything about this meal. But guys, listen, clock this, because this meal ate, va? Uluhle had the first dish and then she wanted more, but I was like, I was olunyuka lokusana ngumbona. And then also ndaphathele colleague yam, my colleague was so impressed. Guys, mna ndingandikhe ngama-teaspoon mna ningandirobhi mna. I cook mna, and ndipheka izinto ezi-different all the time. But guys, I'm super proud of myself. I was able to, my first time making this, because yayiqhela uphekwa ngumakhulu wam and my aunts back then. So this was actually my first time making it kwi-city. We understand that. And I mean, guys, please don't forget to comment, subscribe, and also share uba nifuna ubona ntoni, yeyiphi ukutya ninokuthanda